Dam, APHLC Congress Alliance pen Diphu to Langhin an lasi. Bangso arni penang an armu chetong, nanglining karong koson lapen laso ateng pen non MLA election kehaiji aphan ko-an ning kachethe do? Oh, tarik 25 nelitum APHLC lapen Congress Alliance Party pen itum rally damlo, lake Diphu LAC angkang arlo amonit lo chetong. Laso a-rally along aphrangsi neli nangli nangkarju alam thakthek aphrang, neli rat aphan kechoro kangtung. Nelitum rat atum aphan tangka pimove seta alanglitum aphan kechopha ateng pen ke-ongdung dak nelitum a-rally along nangchetongdun. Alanglitum auto kevek atum, bike kevek atum, motor kevek atum anta nangcherap chodunsi itum aphan jakong horang nangpidunlo. Lasi alanglitum aphan choro vek nangji. Nelitum labangso rally pen ajok Karbi Anglong angkangpi homosti pho mar NC Hills anta labangso atum monjaplo. Je APHLC a-party mate Alliance Party si non thu MLA abangke hai pon lapo pusi rat atum pen comment longlo. Arnivang angho chingpu pe atum tum non angho nangchingpu longlo. BJP along keklem asong japo asong japi atum comment abangke nangpipik hangjanglo. Nanglitum non thu ke hai vekpo pusi alang tame penta nangpalele, non nangpale. Lason athaksi rong rup along tame keklem kedam abangke joichum chotlo nelitum aphan. Laso rally ahavar abangke isi mesen atum monsi Karbi Anglong arat aphan mate APHLC a-party aphan nangchap. Lapen isi alam kepung tum abangke lahelo, laso rally ke lake just trailer cholang. Non kevangji nelitum tarik 5, mane tarik 4, laso hini tarik angbong si nelitum isi meipi tame angko tum biponlang. Lasi halaso ameipi along tame non tame nangtum channel hoi pen rat aphan channel lo, halaso tame nangtum chetongdun nangji. Lapen nelitum ning kethe do, laso arni abangke ke-ongdung arat, lakha un-edet arat. Laso nelitum nangchetongdunji, nelitum non pen ta ning kethe do. Athe Karbi Anglong arat kevirdetji aning hanghe, longri longpat kepavirdetji aning hanghe. Apotsi nangcherap nangchedunji pusi nelitum ning kethe do. Lalo, lapen nelitum theklonglo nangtum tame vanglo tumi lo men tame. Laso a-rally damdet pen rat atum non joining abangke nelitum manghu melo. Alangtum BJP pen che-osi APHLC nangchepongdun pini het ta nangtum theklonglo. Atumi sitame 24 plus along Chief Convener Terang Sangho kehai sitame ilitum along nangchepongdun alo. Lason athaksi BJP along minority ex president alangtum tame BJP pen che-osi pini APHLC along chepongdun nangtum thekdamlo. Lasi laso atengsi non kevangjilang arni abangke nelitum kedeng masi un-elo. Un lasonsi nangcheplang. Lasi ning arongpiklo, pini sitame mass joining do, laso joining along sitame nelitum ongdung a-BJP lapen ke HSDF pen nelitum dengpon longlo. Lasi laso ateng apot non kevangji MLA election ahut abangke JI Kathar akehai kehai vekpo lapen Alliance a-party kehai vekpo pusi nelitum ning kethe do. Jangmi 5 arni rally lo lapen mass joining abang kali. Hala abangke ba joining atum dokok tahi mene sitame longri longpat kachinghon a-party pu APHLC aphan kroi pamelo rat atum. Lasi halaso nelitum Alliance Party pen thedung meeting dak biji Diphu arongsopi along. Lasi laso ahut abangke ke-ongdung arat akachetongji aphansi nelitum ning thedo. Lapen la non MLA election aphan ke kepadusi rat ameipi ke lanchot pupo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kechiningri, akomso ithe ke lahelo. BJP pen perem nangpo, itum edet chepajokjipo. Lasi amuhet apulo, Karbi Anglong arat adet alongri chepavir bunte, lapusi APHLC party aphan ador keso pi kabut kepipo pusi itum ning kethe. Labangso tarik. Itum man itum jongpon pelang. Itum man jongpon pelang seta lake prapjin pen itum rat aphan ta chinipo.